Amin. Marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itol di porbadia na tumapalangi dohot anoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamalotion, ido na pasangap ahu, jala mabay dalan, asahu patuduhon tu ibana hatuaon di debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudosan, jala para siroha, hupaserep hami rohanami di julum, jala hupangidohami tuho, say lehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggalhon hami nasa dusanami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, say payan mahatam di bagasan rohanami, asamar parbuan adenggan hami, hupangido hami sa luhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhanku, Tuhan bina
Tangihon hamuma pati ni debata, ima pati parjulo saharoli pati pasapuluhon. Pati parjulo, ahu do jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahinonmu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon. Rori na di bagasan aik na di toronitano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soturi dalanna, ay hona uhumna dosogot akan amarsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulah hamuna sa siulanmu. Alai ang goari papituhoni, ari pardianan ni jahuba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, ne mangibati hutam. Ay dinaonom ari do ditoppa debata, langit doho tano, doho laut, doho nasay sina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibahen ido ubahen nali pasu-pasu debata jahuba, ari paradian nai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapomu don atorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu, di tano na nilehon ni jahuba debatam diho. Pati paunopon, unak ko mamunu, pati papituhon, unak ko mangalakup, pati pawaluhon, unak ko manakko, pati pasyahon, unak ko olo makatidakon hata naso tutu, maralohon donga jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong martang yang mahita tu di batang, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobarto pati mi. Amen. Tato potiman dosata nagudangi tu adupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patuduhon hasesani dosa dihami halat nadangolon marhite-hite haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan amangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami to dim na badiai
asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon, lao manggotapon nasa dosa doho roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo to hasesahan ni dosata, Roma hamung tuau, asa mangulu to dimuna, ninna Tuhan Jahoba, tung sura rarado samu songon abit bunga dakdap, botardo bahenoku, songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse, hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Sadarion, iman atar surat di Matius 10 ayat 15 saharo di ayat 20 tajahama margati pasoring. Alai molo merdosa dongan mi topo jala ajari ibana holan hamu padua. Molo ditangihon ho dapat hodo ibana gabe dongan mumuse. Alai molo sode tangihon nang nasida, pabua ma tuna sahuriai. Molo sode tangihon nang huriai, etong maibana songo parbigu, jala si jalobeo. Akup ni hudok madihamu, molo mardos ni roha manang dua sian hamu, di tanoon tumangyakon manang ahadia pe, manang hatadia pe, jalaon mudo i sian damang na di banua gijangi.
Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Silu sosoi madongan mujolma niliana ni potibio aku bimon malan tutuhata akan alilu di baitanon orang tardaradola padaraton tandana Yesus doina lomo Madok kudiho manogu joma aiton magogo di Yesus tuho una mancariho mangados hata saina ado mangiru tuho asalam jada masilas niroa sisi padomu otu debata Tahatidakon maha porseau tai, songon nahina tidakon idong hatta saha porseau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo naswahatu dosan, nat pampalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia siaton di porbadia, ada orang sohabubuhan. Ido tuhata nato mau nabirnit di panguhuman di silatus nama tetar pajau di bana di hau pinor silang na tua tubuan watoru dung ditanom na mulak mangudu dari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamuni debata jahoba amanai pargogo naswatu dosani disima ibana apa mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangudu dohok namate au persea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia, huria hatopannya hala Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangodu dosogot daging halak nang mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Tapi kima titing na masa di minggu ta. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 September 2020 tolu. Naparjolo, goar do topik minggu. Goar ni minggu sadereon, minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Topik minggu, di halomohon jahobado hama mulak ni parjahat. 2. Tikting parbagason, tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongat saripeon, Mario Mikado Sialoho, anak ni Amata, situa Doktorandus Miller Sialoho, tubuh ni Inata, Risdona, P. Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Sian Sektor Halim. Dohot Orwana, Esther Maria Dimitra Boru Panjaitan. Boru ni Amata, Insinyur Siloan Bambang Kurniawan, tubuh ni Inata, Marina Dia, Martina Sari Jalil, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Pamasu-masuon, Sabtu 23 September 2020 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, masuk jam sia WIB. Tolu, pertanyaan sektor. Kamis 14 September 2020, Patu Paun ni Huriata do pertangan sektor di sektor Walung Gudeg. Nama jabui pertangani keluarga Nyonya Simamora Borusitorus Opu Putri, Jalan Kolonel Sutomo 1, nomor 10 RT Pitu, RW 10 Sada, masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Kampung Baru, nama jabui partangani di keluarga Nyonya Manurung Doktoranda Indri P. Boru Siregar, Jalan Perjuangan RT 10 Tolu RW 5, masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Makassar, nama jabui partangani keluarga P. Sirait Boru Pakpahan almarhum, Jalan Kerja Bakti 1 nomor 61 RT 2 RW 4, masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Uki, nama jabui pertangani di keluarga P. Marbun, Boru Sidabutar, Cawang 3 nomor 61 RT 1 RW 10, masuk 10 sia 30 WIB. Jumat 15 September 2020, pertanyaan sektor di sektor Jati Beding, gabung dohot paduan suara Grace HKBP Sutoyo, nama jabui pertangani di keluarga Situa E. Sigalingging, Boru Sinaga, Jalan Nangka Siman, nomor 88A, RT 2 RW 3, masuk jam 10 sia 30 WIB. Sektor Ciracas Cipayung, nama jabui pertangani di keluarga Situa El Marbun, Boru Sitorus, Jalan Buni 1 Kapling nomor 8 RT 5 RW 8, masuk jam 10 sia 30 WIB. 4. Mutasi pendeta. Sesuai SK pimpinan HKBP di Patupado temu pisah, Pendeta Joshua Martua Prandiko Aritonang MTH, dohot Pendeta Yahaziel Panjaitan MSI di HKBP Cawang Resort Sutoyo di Minggu 24 September 2020 di ibadah jam 10 WIB. Martading Hatta di HKBP Sutoyo di Patupa di Minggu 10 September 2023 di Sude Ibadah Duksipul Jamita Papungu Pelia Tujolo Nilanggata Dohita Marhite Amplop Songon Hamoletota tu Pendeta Joshua Martua Prandiko Aritonang MTH Saleleng Makobasi di HKBP Sutoyo. Duksipul Tiktingon Begiato do Madokata Partading Pendeta Joshua Martua Prandiko Aritonang MTH. 5. Pembekalan Parupuan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Jumat dan Sabtu 15 dan 16 September 2020 HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Patu Paon pembekalan BPH SPH Parupuan Distrik 8 DKI Jakarta
maringanan di Kinasi Resort dan Kompleks Borhado Sian AKBP Sutoyo, Ketua Seksi Parupuon Dohot Bendara Seksi Parupuon. Onom, ibadah Dohot Seminar Lansia HKP Distrik 8 DKI Jakarta. Senin 18 September 2023, Lansia HKP Distrik 8 DKI Jakarta naeng patu paun ibadah bersama Dohot Seminar maringanan di HKP Resort Jatiwaringin masuk mulai jam 10 WIB. Pitu, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu situa sektor asa dilanjuton pembagian Dohot papungon formulir partisipasi pembangunan. Walu, barita habot niroha, nunga jumolo marujung ngolu, malam sia boru purba, opu dani boru, Senin 4 September 2020 tutup umur 70 tahun, sian sektor Cipinang Bali, maninggalhon anak Dohot paupu, dipargogoi Tuhan ma sude keluarga na ditinggalhon. Sia, sumbangan, di Jalo sumbangan sian keluarga situa SN Sianturi Boru Manurung, bunga altar Minggu 10 September 2020, Hamoleteon di ulang tahun pa 40 sia tahun, situa SN Sianturi. Laho pasikopo tiktingon boima tajaha di tikting cetak Dohot barcode naung disediaon huria. Songonima sahat tikting di minggu ta sadarion. Horas mari kita salu na amang inang. Selamat hari Minggu. Na pinarsangapan aman nami amang Padita Resort, amang pendeta Estoga Torop Dohot Inang. Na pinarsangapan sude pangula full timer, amang Padita Simamora Dohot Inang, amang Padita Ambarita Dohot Inang, amang Padita Raja Guguk Dohot Inang, Dohot amang inang Padita Purpajaitan Dohot amang. Na pinarsangapan saluh na amang inang Parhalado ni Huria HKBP Sutoyo. Dohot na pinarsangapan sude amanami inanami na tua-tua na romar pungun waeng dison di Huria taon. Dohot sude na hinaholongan akadongan na poso na boy rapitan waeng. Horas madihita. Pinujima debata na mangaramoti hita saluh na ubahen boy marpungu di ingananon, jala tarlumobi na mangaramoti hami songon na posona laho pararaton barita na uli. 4 tahun 5 bulan hami makobasi di Resort Sutoyo. Anggo sa sitong na niyan, pakobasyon nami secara fokus atau khusus di HKBP Cawang pagaran ni Huriat taon alai sisada pakobasiod do Huriat nasa resort. Nang pedang pala dohot kami di kategorial ala fokus di kategorial Cawang dohami alai anggo di parjami tahun Minggu rotasi do jala sisada pakobasiod do pangula full timer saluhut na nadong di Huriaon. Amang inang nuaing jonjok kami holan pasahaton hatamauliate do ala di jalo amang dot inang do saluhut na ruas ni Huria do pakobasyon nami nasay laon. Alay di bagasan saluhut na ipe jala di bagasan i huhatid dako kami do gudang akapaso-paso na pinasahan ni debata tu kami. Marhiti amang dot inang saluhut na marhiti tangiang dot gogo support dohot kerjasama tarlumobi di amang inang Parhalado alani madok ngoliate kami. Jalan tarlumobi gok dope bengse akka pasu-pasu na boy tarjalo kami holan saat kami itu Cawang di Lehon Padita Resort do tiki di kami laho marsikola untuk masuk ke pasca sarjana jala puji Tuhan tahun 2021 telah selesai. Itu adalah berkat Tuhan yang luar biasa juga bagi kami. Dan tidak terlepas dari dukungan dan doa amang inang semuanya.
dang habilangan hami gok ni aka pasu-pasu. Na boy huilala hami na hujalo hami sian hamu amang inang. Alani tung hata mauleate do si pasah ton nami. Jala laos di somatik di hami laho mangido maaf. Ala jol mana gok hahurang adu hami. Songon hatani edde buka de nomor ono pelopati nang mata, nang pat, nang tangan. Luhutna sudedo marsala. Boido hurak kami di pakatayon nami, boido hurang kami di pamereng nami, do di sude akka nahu patu pahami saliling dison, atong tangya ko kamu ma amang inang as anggiat alam tu ulina, alam tu denggan anon hami itu juluan nyari. Ima maaf na parjolo. Maaf na paduahon, mohon maaf molo roh hami itu son sahalak, mula petong do sahalak. Roh hami sahalak, pida petong do sahalak. Hapenian, gabe mangurui eksistensi ni huriat tau dono aenge, songon gereja haru guarna tae. Gereja jodoh. Iya. Tapi kita tidak tahu akan hari esok amanginang. Ati tung sian huriat tau doha-duan musaiba mengalap boru. Amin. Iya, kita tidak tahu juga tetapi itu semua rencana Tuhan dan kita hanya bisa dengan sabar dan penuh iman bahwasanya semuanya akan indah pada waktunya. Terlebih teman-teman juga yang berharap untuk hal yang sama. Amin. Imara nabui hupasatami hata permohonan maaf, amang inang udutan nami mapakobasion nami, tu Pulau Mas, tu HKBP Resort Pulau Mas, na di Rawamangun, dang apala do, alani dang apala haru bersedih hati, ala buido pemuse pajupang, molo masih hol iba tu sutoyo, boido itorro, jala tangyakon kami, tangyakon hamu ma amang inang asa anggiat di pakobasion nami di Sanpe, boy sude mardala do denggan jala dipatau Tuhani hami gabe naposona na hobar tulomoni rohana. Ima tangyang na pangiduan nami tuhita saluhu na amang inang. Jala na parpudi. Dison kebetulan ala disod dona yang oma ala adong ulaw na tuari. Jadi lau sutugihon marminggu mahita oma. Jala moloboy Roma, oma tu son modok maleate sautik tuhala amang inang. Kutugu mau ma. Jadi onma inoku no muli jalan burju, na labok, na tulus, dan yang paling penting na lurus, ya tulus lurus. Sudema di inokon, dang boy sasitong na bapa pe di huta do, dang boy dohot ala ni akka adong ulau na asing na soboy ditadikon. Jala molo oman waeng marumur sedio mata he, 40. 70 deh nah HP hurip 40 ya. Iya, jadi nunggap 70 tahun omaku 17 Agustus kemarin. Puji Tuhan, mohon doa amang inang asa tong sehat hipas las rohana pahuti utami aka gelengna. Ya, pinasahat ma tu oma sautik modok kata tu. Horas madihita sude aka amang dot hamu aka inang. Molo au ngadi boto hamurang ngadi paboy na bortorus doau. Ono ma alakon bersaudara. Jala opak mai bawa 2 boru. Padi tahun ma siapuden. Iro. Ba laos molani bana nama nasa marhasohotan, nungga marhasohotan bima. Bah iro
kamang do inang ba sabun hamu itang yang mu anggia tumibu ro serokat mitodina. Asang dongan nama ngula di Huriai. Jadi ya mu kainang songon nai do nanakin nga 4 tahun liling na lubi otik. Di resok tahun mangula di dongan itu hata do ibana. Jala pangajar yang muna doi diajar-ajar kamu do ibana nasa lilingon. Ai na poso do ibana. Tonai rabban na poso na so boto hata. Halak na poso do pe na so boto hata. So tu berlata roh hapinakin. Jadi ba lam tabba pengalaman na di Huriai tonggo di ba alanan ya ajar-ajar muna do hamu akamang do inang. Sisa da geleng do hita. Hola nama nubuo do hami alayang go painudun hamu do inang. Hamu do na tua-tua na dison. Ido saudok nakin bah hamu do na mangajar-ajar ibana dison. Nang pediru pada datun. Bah tanya ko kau makai nang dinaung roes kana perpindahan na tu Huria HKBP Pulau Mas. Tangya ko kau mainang buat kamu tangyang muda ke bagas munabi do hamu amang. Asanggiat lam ditabay tu hatta di ibana hahipason. Ditabay bisuk do hapistaron. Asa marhapistaron ibana lau pararaton barita na nauli. Pahir-bakir bakon tuaka ruas ni Huriate. Asa marbungaran hatan itu hatta di Huriai. Pinararat ni akan aposona. Jadi tangya kekomay nang sahipasi-pasi bana di sana teh. Bayi majora kira sautik hata mauliate sidohonoku apalagi bagai sentikion. Horas madi hita sudia ka amang do hamu kainang. Sudia amang. Amang inang, oh, amang inang dang udokon lama dokon hata oma. Jadi dang adong persiapan na. Tiba-tiba muncul di soal alai jago do oma madok hata. Ya. Amang inang napar pudi ma sido nami ngahu hapalon sian 3 minggu na lewat. Ya. Upasa. Ya. Semoga tidak salah. Tobak ni si tapongan ma, tobak ni si pinggam main na di dolok ni si tapongan. Manang di dia pe hita maringanan, hami di Pulau Mas, amang inang hita saluhu na di Sutoyo, saya tong mahita masih haholongan. Napuran tano-tano rangging masih ranggongan, tungpe badat tapadau-dau anggotot ditai tong masih gonggoman. Emes tabatua main na parlinggoman ni si borok. Debatata do namar tua aleluhu nama hita di parorot. Mau liate. Diudutima mendokata sian situa dot mewakilin ruas nama dokata situa B Pakpahan. Oras malihita sa lahutna, molotong apeleng jonggong nison mewakili ruas, doho parhalado las marohata. Wala mahal itu hata, dia pala ditikion parpudi hita, rap dohot, amang pendeta JF Aritonang. Kurang lebih 4 tahun 5 bulan amang pendeta JF Aritonang, rap dohot hita di Huriata HKBP Resort Sutoyo. Jala molate do honon nami itu inang Boris Torus. Na manubuhon amang pendeta Aritonang. Buhita padu-padu buhi di bagas hatikyon. Alani perpisahan ni amang pendeta di hita Huriata. Alana sistem do nama bahen perpindahan pendeta di HKBP
Nama do 4 tahun ikon margeser do pendeta di sada huria. Alani dohok ma amang pendeta Aritonang nagabe mangulahon sistem na binalni huriata HKBP. Di parsaurat amang di bagasan na sa lilingon na 4 tahun hurang lubi, macay gudang do parbinotoan na hu jalohami talumubi ma parbinotoan di bagasan hatani tuhata. Molo huingot jalahu bilangi opak mapadita na bergelar Master Teologia selama di HKBP Sutoyoon. Na parjulo may amang pendeta Dr. Bonar Nabitupulu. Na paduahon amang pendeta Dr. Bonar Situmorang. Na patuluhon mo si amang pendeta Harahap, Kris Panduli Harahap. Na paupaton amang pendeta Jeff Aritonang. Na Master Teologia. Ang wakamaster na singay Toropdo. Alani sangat antusias doa usah diri molo makatay manang molo marjamita amang pendetaon. Artinya parbinotoan di bidang teologia boydoro tabba na binoto. Bahkan muse di bidang yang lain pun na berkaitan teologia tongdo tabba na binoto. Alanya bang, moladong pertemuan ikonadong do perpisahan. Saunari mati kina tutu berpisah mahita sian lembaga gereja HKBP Sutoyo. Alai pangiduan nami ruas do perhalado ikotong do berkomunikasi. Songon nani do munanakin holad daging do anggo na padau-padau alai anggo pakatayon lumubi parbinitoan di hatan ni debata makirim do kami na ikotong bainon ni amang. Khusus mason kami sendiri rupani molo di bain amang renungan di setiap jadwalnya amang huser doon tu grup nami marga pakpahan sedunia marga si hombing sedunia dong sahuta parlitong sedunia. Molo hu wereng do informasi sian pajalona sida sangat antusias do. Ubat contoh molo hu ser do nang renungan nyamang hu cek ma informasi piga mana majaha renungan nyamang hampir do 500 salak. Imani luar biasa rupani antusias na. Luar biasa doi. Alani pangidon nami molo tung padau-dau pi badata sian lembaga gerejaon anggo di rohanami disadati kehaduan bah molo bersedia doa amang bah juun nami doa amang marjamita manang dia kapungu-punga dua bei alani bah sambut mayamang di bagasan lasni roha alani marupani molo dio amang nakin roh sadiri jala ikon lao sadiri panggilan nami hiannya namang ikon borhak doha musian Sutoyo 2 halak. Ima panggilan namihan. Alana gudang do akapadita naung hero sahalak tuson borhak do gabe 2 halak. Dalam arti nama nguli merupani. Jadi alani molotung di Pulau Maspe dapok amang rokaknya amang bamartangnya kami saya dapok meh. Jadi ima sidohon nami itu amang pendeta JF Aritonang Lasma rohamuna molotung borha pe sianon jalahami pe lasma rohanami majalo aka jamita doho aka hatanauli hatana denggan naung pinasa muna itu kami alani doho nami nang trinang boristorus pe molotung mula pihamu manangadigan diramoti Tuhan mahamu borhat soni mahat asian kami abang tong do dohonoku song naido amang nakin napuran tano-tano rangging masih ranggongan molo tung di Pulau Mas pehamunueng dau badamuna saya masih gonggongan matodita ima hata asian hami mau lihat emang
paduan suara Korama. Marende mahita huhut tapapung mupolian sada a doho salebi. Samajolo jamikir laturi Ialah kami O tinai mahota lombang di banhara kami. Bukalah Tuhan Yesus si paruan ini.
menang do Tuhan ikon talu musuhi bulan batu Tuhan Yesus si paluatan ini dari Tuhan adamu buang asa dosa Damai ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate do pikira munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Ama nami inanami na hinaholongan ni Kristus nadong di garejaon dohot na mangihuton ibadah secara online. Sian garejaon upasat kami mata benami tu hita saluhut na jala songon naong pinasahan nakin on mahami parpudi marjamita songon paddita di HKBP Resort Sutoyo radia kateki namangihut anon bodo pera ala jonokdo pulau mastu Sutoyo atitung di jauh atitung diundang saya na pasti radio hami lauro tuhuriat tahun amang inang nuaing talehon marohata lahu manangihon hatani debata marhite turpuk na di enet sian panurirang Hesekiel biddu tolu puluh tolu mamukka sian ayat pitu sahatro di 10 sada. Panurirang Hesekiel biddu tolu puluh tolu ayat pitu sahatro di 10 sada tajahama secara responsoria songnon ma hatani debata. Yaho ale anak ni jolma nunga hupabakit to bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hatanang gosada di begeho sian pamangaku ikon si pasingot tonom mudoi tunasida sian au. Alai anggo di palubahodo halak parjahati tumudal hodalan na inian asa mulak sian inian hapedang olo ibana mulak tumadik kodalan nai mate di bagasan hajahaton nama ibana alai anggo ho malua do hosam di baheko. Dokma tunasida songo sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohak kumida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan nainian asa mangolu ibana atong say mulak mahamu tumadikod dalam muna akkana jahati buasa tung tagunan mate hamu ale pinopar ni Israel ima sahatna. Di hot do turpukta di tikyon do hot sada topik di halamoho Jehovah do hamumulak ni parjahat. Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Amang inang saya yakin kita semua sepakat kalau kita semua yang ada di sini suka dipuji. Dan kita sangat-sangat senang kalau dipuji. Dan iya amang inang lo mau do rohat tara mau dipuji kita. Dan adong ra na suguro hana molo dipuji, apalagi molo na pinabuana taring waktu habis taranna di hatai jolma taring waktu habis suhonna di barita hojolma na burju doi malo doi marede malo doi marmusik pistar doi di parsikolaanna pistar doi di parkarejoanna ra sudedo hita mas sailas rohana molo dipuji. Dan yang manginang, mulai contohnya ada punguan, dipuji ala ni kekompakan nasida, bangga, pasti bangga. Atau mungkin seseorang dipuji karena sikap perangai yang baik sekali,
Sada ama aina burjodo amang si agiani nina rupani jala itor hato-hato dola mang rupiah kajolma. Pakuling ngape labok nina. Ra bangga do amang si agiani lawan angihoni. Atau secara sederhana, molo dipuji nakin ala sebelum masuk minggu marsijalang kami do inahana inang ido nakit tuau salah satu dak nyo memang nadia ala sarupa huida ulina sude. Ya. Bagus baju kami ya amang ninna nakin. Ido inang masai uli huida hamu pakai baju yang kuning niku. Ya. Isu nak kita nama dokon inang. Ido? Oh iya. Artinya sesungguhnya inang ini juga sangat senang ketika kalau misalkan kita wah uli do baju munanya tenang, ya pasti sangat senang. Atau mungkin ada yang di sini pakai baju batik contohnya, baga baju munanya te amang sida butar, nina contohna rupane, pasti amang sida butar, pasti akan senang dengan perkataan itu. Lam uli do hamu ate amang napar pudion inang, pasti akan sangat senang. Semua orang sangat senang dipuji. Alai uji majo molo hudok sada hahurangamuna. Baru pakilala muna manginang. Apalagi sada hahurangan salah satu yang benar-benar saudara atau amang inang semua sembunyikan. Dan amang inang tidak tahu bahwasannya amang rasa dihilala amang inang dangadong nabotoi haburu kaki dosaki nabalgay holana dong maboto. HP hudok. Bahado pakilala muna. Saya percaya dan saya yakin bisa saja di beberapa orang akan marah karena dia merasa dipermalukan, karena dia merasa dilecehkan, walaupun itu adalah suatu kebenaran. Nang penatutudo na yan nahudokoni, salah do hamu inang, dang ikon si dohonom muna songoni, dang ikon si ulahonom muna songoni. Ayo boto hami songono do diulang hamu. Nang pehasitongan sipata dang boy tarjalo rohata. Apalagi sesuatu itu yang membuat kita menjadi kreditnya turun. Ayah salna padita doi, amang padita retonangi. Nina, mulai do ratu iba songoni, tong doraga bisugoroha. Asohyai diulahoni tohonanna, sohyai diulahoni pakobasyonna. Asalna situa doi, amang situai nina. Ay sohyai diulahon tohonanna. Ay sohyai diulahon kapakobasyon. Ay holan idaw nang matua doi, idaw nang dewasa doi, anggo pakuling nga sa sitong na daong. Ramo lo dido songon itu hita, anggo hita pe, tong do ikomuruk, jalaboy do sogoro hata, nang pi nasitong. Idora ubahena di ari-ari na parpudion, orang-orang sering sekali lebih memilih bungkam, tidak mau menyatakan kesalahan orang sekalipun itu benar-benar adalah sebuah kesalahan. Karena apa? Karena takut bermasalah. Dan kita ya kamang, saya pilih nama hohom hita, unang gabe si pikiran yan non, sutong gabe adong anon hatana narisi itu iba. Ya. Bisa saja seperti itu. Sehingga zaman ini menjadi zaman yang tidak peduli. Zaman ini yang adalah zaman yang tidak mau melihat sekitarnya, tidak mau menyatakan kesalahan, tidak mau menyatakan kebenaran. Holan alani aha. Mabiar asa onang bermasalah. Ay ngagudang kasih pikiran, karejo pe semarna saya dope, tabamu siya karejo. Bisa saja seperti itu. Dan bukan hanya itu, sesungguhnya akaparhalado pe sipata ngalubi ubiar lahomadok hasalaan ni akarwasna. Ala sipata ugogo sorani ruasna sian parhaladona. Sipata ulo dosongoni. Di beberapa itu sudah kenyataan di beberapa gereja toema ikut tapat tujuh lo doholong akamanginang ay kan ajaran gereja kita itu kasih. Wasa ikut pala patu pauta RPB. Alani aka dengan mengatasnamakan holong dolan aka holan alaniaha. Ala gudang marsilehon-lehon contohna ruas i.
godang mengurupi dia kapakuasion di tengah-tengah gereja. Sehingga banyak orang yang kemudian takut untuk menyatakan kebenaran. Lebih memilih bungkam, lebih memilih diam untuk menyatakan sesuatu kesalahan atau dosa yang benar-benar terjadi. Alain waeng, marhite turpukon, di patuduho tu hita sada panurirang na di jauh debata, laho pajojorhon akahasalaan ni bangso Israel. Pajojorhon kedegilan daripada bangso Israel. Lauma jauhon nasida asa bertobat. Ise na jinaunay imana marguar si Hesekiel. Luar biasanya amang inang. Dia dipanggil pada masa muda. Di umur 30 tahun dia harus menyatakan kesalahan-kesalahan, dosa-dosa daripada bangsa Israel. Tabo todo songod dia perangnya ini bangsa Israel amang inang. Molo tajaha di pasal 2 di patorang disi. Di pasal 2 ayat 3:4. Didok. Dungi didok ibana matuau, didok debata tu si Hesekiel. Ale anak ni jolma au marsuru hotu halak Israel. Tu bangso akka namang guturi dopak au. Nang nasida, nang oppu nasida, say marbalik dosian au rasira sadalion. Au matongon marsuru hotu anak akka napirbohi. Dohok natakang marroha. Jala dohonomu matu nasida, buti hatani Jehovah. Dohot satorusna di pasahat dewata hatana tu si Hesekiel. Didok disi natakang marroha na pirbohina na marbalik siya dewata. Itu adalah sikap-sikap daripada bangsa Israel ketika itu amang inang. Artinya borat dolah humadokon hatana sitong tu akan songoni. Borat situ tuh. Tapi itu akan menjadi sebuah pekerjaan yang harus dilakukan oleh seorang muda yang bernama Yehezkel di umur 30 tahun. Tradisi di Yahudi bahwasanya danga dong dalam ninaposo lahu mangalio poda tu natumua. Itu tidak bisa. Dang boy ikon akan natumua do pengalapan akapoda. Songon halak Batak nanti amang sudut naposo pengalapan gogo natumua pengalapan poda nina. Itu juga yang menjadi tradisi Yahudi. Tapi itu adalah sebuah tugas berat yang harus dilakukan oleh Yehezkel saat itu. Akamanginang ini yang berat, tapi dia harus lakukan. Buasa ikon di pasahati akamanginang. Ala memang sudedo hita talpe tu bagasad dosa. Sudedo hita pardosa dang adong nga supardosa di son. Nang padita, nang situa, do sudah adong dison. Dan sekuat apapun kita berusaha supaya kita tidak jatuh ke dalam dosa, mungkin satu hari tertentu kita berupaya, anggo sadarion, ikon unang majuhuhat citi rohani dong aku. Anggo sadarion, ikon na hinalamuhon ni debata na maju ulahonokku. Saya berusaha siang mulai dungo pagi, kemudian berjalan siang, ini berlangsung dengan baik, sampai malam. Boydo, taulah hodang mardosa akamanginang? Sepertinya tidak bisa. Alaniaha, ala memang tarsongon na songon na diet idoi. Kalau adong akadongan nama dokon, hari ini saya akan diet nina. Apa ya ditikilau tu kondangan, olah sahat disi. Nanti kalau di kondangan saya nggak akan makan banyak. Tapi olah sahat disi. Diberi songon natabo, tong do gabe sedikit seperti ini, sedikit menggunung. Ya, akhirnya jatuh juga untuk makan banyak. Atau mungkin secara lebih sederhana, heru hita lautomol dengan niat mau belanja satu baju atau beli satu baju atau mungkin kemeja putih seperti itu, aleng olah saha di mall, tabereng madisi. Diskon up to, Nina. Diskon 50% plus 20%. Beli 3 dapat 5, Nina. Rahir kita songoni, tujuan tal automol, lau manur sada kemeja putih do.
Ala duk saha di si gudang aka diskon up to plus 50% plus berapa gitu. Gabi ni buat sama sudah akan diskon nih, saha di jabu, ni buka, dia dona yang baju na botari, apa yang dituhor. Apa yang mau saya katakan Amang Inang? Kita semua adalah orang yang berdosa, sekuat apapun, seberusaha apapun kita untuk tidak melakukan dosa, kita akan selalu jatuh dan selalu jatuh ke dalam dosa tersebut. Itu bahena di pabaki debata si Yehezkiel, ala saya madabu do, bangso na pindilit nai bangso Israel itu bangsa dosa. Si pata dioloi bangso ido debata, si pata burjudo na sida mangihuton akahatana, alai satokin nai nunga ditadi kob bemuse, nunga pirbuhi na sida, nunga takang bemuse rohana sida. Alani di pabaki debatama si Yehezkiel didokma di ayat 7. Yaho ale anak ni jolma, nunga hupabakito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Nunga hupabakito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hatanang gosada di bege hosian pamangaku. Iko si pasatonomu doi tunasida sian au. Parjaga dibangsoi imana pinilit parhalado. Na pinajongjong na manang dia berada di posisi harbangan. Jadi molodisi ibana jongjong say ikon fokus di ibana marnida kana umaliang sotung ro musuh. Molo musuh parhal oma anon parjaga oma anon nama jamoton akana jinagana. Di Papua asai haru iterboi selamat naside. Itu adalah parjaga. Kadang-kadang dia harus keras. Selain menyampaikan firman Tuhan, dia harus menjaga mereka juga supaya mereka tetap berada di dalam iman kepada Tuhan. Atau secara sederhana mau lau kita tu pantai Amang Inang, ade. Saya adong do di si batas garis, bisa dibain tali. Itu menandakan bahwasanya setiap pengunjung tidak boleh melewati garis pantai itu. Alam mau lewat bisa membahayakan dirinya sendiri. Dang cukup pola nih. Dang cukup polan batas rambu-rambu nabi nahenai. Alai di pabaki do sada petugas nalahu paingoton aka pengunjung. Walau adong na mulai mendekati garis batas garis atau lewat biasanya dia akan menyembunyikan peluit supaya orang itu ingat dan tahu sadar bahwasanya dia sudah mulai keluar daripada batas itu. Saya marna jugulo aka pengunjung. Dan ya kamang, dak sudah naburju pengunjung. Mulau kunjungan, saya olo do, anggoso dialo ibana, akka peraturan disi, olo do marsahit ibana. Ya. Saya olo do songoni. Untuk pengunjung yang nakal, untuk pengunjung yang jugul seperti itu, kadang-kadang penjaga harus bersikap keras. Kadang-kadang dia harus menyeret, kadang-kadang dia harus membentak, kadang-kadang dia harus memarahi. Asa boha, asa malua. Ima perjaga nasitong. Kudang do perjaga nasitong. Toh ema asal madisoni bahudul nina ya bidang diulahon ibana. Alai anggo dang perjaga nasitong. Anggo dison Amang Inang. Di jauh do si Yehezkiel gay perjaga di tonga-tongani bangsa Israel. Dan bahkan ada satu perkataan kalimat yang sangat-sangat berat sekali na di pasaha debatatu ibana. Didok di ayat 2. Molo au madok tu halak parjahat ikon mate doho ale parjahat hape dang marbuah-buah ho palubba halak parjahat itu mudal ho dalan nainian mate donian parjahat di bagasan hajahatonna alai anggo mudarna sian tangammu do tungguoku. Molo adong namar jahat jalamate ibana di bagasan hajahatonna so di Papua so di palubba halak parjahati sian isido ditunggu sian si Hezekiel ditunggu mudarna. Satu tanggung jawab yang besar sekali Amang Inang. Alani jojo na parjolo tu hita. Sian turpukon songon si Hezekiel na jinoni di bata gabe parjaga na pasahaton berita hasitongan. Hita peatong di jodo lahu parjaga dohot pasahaton berita hasitongan.
Sudi halak na porsea. Sasitongna nang pejo-joon awalnya untuk para imam, untuk para pendeta, untuk para parhalado yang memiliki tohonon tahbisan. Tetapi ini juga sudah menjadi panggilan bagi setiap orang percaya. Dang holan parhalado be nalaho pasahaton, nagabi perjaga. Di tongah-tongah ni parngulot tasadarion, daong. Alay nung ngasaluhu nakana porsea. Gai parjaga hita di tongah-tongah ni keluarga, parjaga hita di tongah-tongah ni aka relasi, parjaga hita di tongah-tongah ni aka nahumaliang. Di jauh hodo hita laho mangulahoni. Nangpe di beberapa kalau kita pernah melihat juga di berita amanginang, adong doh Yahuida sadana toras muruk ibana. Ala dipasingot natoras na asing iana konna. Hape sa sitong na dipasingot alani hasalaan ni iyan akon na do. Itu pernah di medsos juga mungkin itu pernah beredar atau mungkin di berita atau dimanapun itu. Jujur do songoni. Alama godang di huta-huta do iba manginang. Saya selalu mengingat akan tua-tua na di huta. Songon na didok nakin didok ni dainang pangitubu. Sisa ada anak dohita, sisa ada boru nina. Itu yang selalu ada di kampung. Dan kita yamang, sisa ada anak, sisa ada boru nina. Artinya kalau satu orang anak melakukan kesalahan, adong nasalah diulai ibana, dang masalah, nang pedipasingot natoras na asing. Mula sonari, mula adong sada natoras na paingoton ianakon, manang sada na poso, ngahya binege ahari dok anak muatur nina. Adong dosongoni. Mereka tidak mau lagi untuk menerima nasihat. Mereka tidak mau lagi menerima teguran do si pasingot. Akamanginang tutu maoldo mulo dijauhi tagabe laho si parjaga dohot napasahaton nalau paingoton hata nasitong, pasahaton hata nasitong. Alai turpuk sadarion di jauh hodo hita harus keluar dari zona nyaman itu. Kita tidak boleh lagi bungkam, kita tidak boleh lagi diam karena jika kita diam melihat kejahatan maka kejahatan akan semakin meraja lela. Gabe ima anon namarhuaso di tongah-tongah di Portibion. Alani jauh-jauhna dijauh hita parjaga na pasahaton barita hasitongon. Ima na parjolo na paduahon. Na paduahon tutu kadang niat baik kita itu tidak tersampaikan karena caranya salah. Jojo do tahilala si tong do natadoki alai si pata dang sahat dang mendarat alania ha salah. Tamuruhi ibana dijoloni si hatoropan. Itu tado kasalahan di tongah-tongah ni mangajana. Ya. HP aharu didok nakin menurut aja Matius i amanginang epistel di Matius 10 ayat 15 didok disi alai molo mardosa dongami topot jala ajari ibana. Holan hamu padua. Molo ditangi honho dapat toma ibana gabe dong hamo muse. Apa kata kuncinya di sana? Topot jala ajari ibana holan hamu padua. Saya pernah mengalami itu. Saya pernah dimarahi bapak ijoloni akatodong. Pas romar pesta di simu se, apa adong kesalahan sautik itur dimuruki iba dijoloni akka tutur bapak tua songoni sudema dibereng na toropimu se. Bah acitroha. Sitong do na idok ni bapai, sitong do na idok ni na tua-tua ni bay. Alai idok dijoloni akan toras itu seperti menyudutkan sehingga pesan yang ingin disampaikan tidak mendarat. Gabe sugoni roha. Gabe tidak sampai. Alani akamanginang epistel mengajari kita didok nakin topot ajari ibana holan hamu padua. Itu cara yang paling benar. Asa molo adong nanek si pasingotot ta. Unang parjolo adong asalan idongan ngaitur parjolo dibahas di punguan.
dang didok dope itu ibana. Itu na jod masa. Adong kesalahan, sifat manusia adalah kemungkinan akan jatuh ke dalam dosa. Sudah kita berpeluang untuk melakukan itu. Alai mulu adong nama dabu tu bagasar dosa. Da ikon ibana do parjolo topoton ni ajaran unang gabe sada bahan pembahasan hitung-hitungan itu persekutuan. Akamanginang namangihut moloso di tangihon, alam memang dak saya ulo manangihon si pata. Togihon sada manang dua. Asahin tidak kon ni dua manang tolu halak nasahata ninna. Nito gihot dongan ati tung molo salak niba dang haru porsea ayahan na binotonion ati tung ninna ra molo dong adong tolu halak madok nasa pikiran bah ido hape sitong do hape na didok nai gabe muba ibana dapo tama ibana muse alai adong do saya namar na jugul didok alai molo so ditangihon nasida pabua ma tunasa huria molo so ditangihon huriai etong maibana songon parbego jala si jalobeo ujung na ditangiho di pasahat ma tu huria molo so ditangihon ma gabe parbego maibana di etong do si jalobeo. Ini adalah langkah-langkah yang dilakukan gereja kita untuk melaksanakan RPP. Jolo ditopot di Papua hasalahanna ati boha majua ibana ditogihon sada manang dua molo so olo be molo tung ujung na di RPP. Buasa iko di RPP ala parsiajaran tu saluhu na akka ruas patuduhon nani ulanai dosa doi salah doi maralo tu ruhu-ruhu ni parhuriaon. Akamang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus sehingga yang kedua bagi kita itu adalah kita membutuhkan cara yang tepat, cara yang benar. Ketika kita mau menegur seseorang, sotung gabe mabahen ibana terpuruk, tersudut, gabe laos membangkang, dang muba ibana. Alani ido masarikot cara na paduahon cara yang tepat sehingga apa yang harus kita lakukan molo mangasaho dirita pardosa do hita dang adong hasit tonga di hita. Ido bahay na didok debata ayat 7 iyaho ale anak ni jolma, ayat 10 iyaho ale anak ni jolma. Molo tajaha di pasal-pasal sebelumnya Tuhan selalu mengatakan iyaho ale anak ni jolma. Patuduhon si Hesekiel pe pardosa do gudang do hahuranganna. Ahadon yang sepasahaton ni ibana di ayat 7 molotung iya adong hata nang gosada di begi hosian pamangaku ikon si pasingotonom mudo itu nasida sian au. Molo mangasaho dirita do hita manegor seseorang dang tamahita di si alai ahado si pasahatotta hata ni debata. Ayat pitu di pasahatu hita ikon si pasingotonom mudo nasida sian au. Atau dalam bahasa Batak, bahasa Indonesia dikatakan, dan engkau anak manusia, aku menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel. Bila mana engkau mendengar sesuatu firman daripadaku, peringatkanlah mereka demi namaku. Dan demi nama tak pribadi, tetapi demi nama Tuhan. Karena Tuhanlah yang sangat benar di dalam kehidupan kita. Imana paduahon amanginang. Napatoluhom ma, naparpudi. Ya. Ala biasa do, molo ngay do kepadita naparpudi. Ini kata-kata yang paling ditunggu jemaat, ada emang. Molo ngay do kepadita naparpudi. Akan namodok-odok, nang tarpodom, contohnya na di sudutnya. Oh, daong hape. Gabe tiur do muse, ay nga saya namainin na. Alang ngay do parpudi, dang yamang. Ape dang iboto, adong do parpudi na parjolo. Adong musi parpudi na paduahon. Ya. Alay anggon waeng parpudi sahali namo. Molo adong dope na menegur na paingotok kita. Di akka hahurangan do akka salata, di akka dosata. Tahamolatehon mai tu debata. Molo adong dope sahala jolma na menegur na paingoton akka kesalahata, akka hahurangata, tahamolatehon mai. Unang gabi tahasogohon. Apalagi yang sangat berpeluang di hasogohon, molo adong pedita nasai menegur dan membahas dosa. Itu bisa menjadi pendeta yang paling dibenci.
Alaniaha, ala manaringoti dosa, ala manaringoti dosa, ala manaringoti hajatan. Molo gabe sedikit tergelitik dohita, sedikit bereaksi dohita, tahamulatehom may. Alay molo so dihatahon paditaibe, parbarita naulibe, akabarita hasitongan, holan palabok si pareon din na si Paulus, anggoy salama. Alani akamanginang, jojo ni topik minggu ditikyon, di halomohod Jehovah doha memulak ni parjahat, molo pardosa dohita tahilala, mulak mahita. Molo parjahat dohita tahilala, mulak mahita. Molo godang do akka hasalaan, akka dosa na taulahon, mulak mahita. Hututup kami ma khotbah on, jami taon, do sada ede, buku ede nomor 173, ayat sada 2:4. Say mulak, honang lau jalangi, ay nadahonuay, holang sian tuam, oh parjalang oh mulak mahon, mulak mahon. Say mulak, na sinita leleng, say magopuroham, ay godang dodosa. Mulak mahon, say mulak, ay nasonang mahon, molo sesadosam, jala sabam roham, oh parjalang oh mulak mahon, namulak mahami ali Tuhan sian perjalanan nami, ala memang hurajumi hami, nagok dosa, dot pangalau siod do hami. Marlas ni roha hami, makamalatehon, ala marhite hatam nabadiay, di parminggon nami, di Arianon, di paingot do hami muse, asa gabi parjaga mahami, na majagaho diri nami, majagahon keluarga nami, majagahon sisolhot nami. Asa unang saya madabu tu bagasad dosa. Tutu
Sipata namaul do ulahonon nami ala buhay makorhon akka sogo ni roha do acit ni roha. Alay nuaeng di paingot todo ale Tuhan. Asa ruar hami sian jona nyaman dada hohombe hami di akka nasositong. Dada hohombe hami di akka hajahaton do akka dosa. Ikon pasahaton nami do berita hasitongan. Songon halak na porsea hami di Kristus. Alani ale Tuhan. Suruh matodim to di parbadiay nalaho manguluhon dohot mapargogoy hami asa tung tarulaho kami hatam na badiay. Mauliate ma Tuhan. Ala ditikyon boy do hami marpungu do saluhu na ruas ni huriam. Amanami inanami di bagasan hai pason bongot tu bagas joroon laho mamuji pasangap guarmo na badiay. Dohot manangihon hatam na badiay. Ale Tuhan, songon nang pinasupasum diramoti ho saluhu na gulmit ningulu nami na sailaon. Tuho do pasaton nami, tuak katiki na ro, tuak katiki na mangihut pe, homa na mangaramoti na magonggomi. Sude pardalanan ningulu nami tujuluan ni arion. Pasu-pasu masaluhu na ruas ni huriam ale Tuhan. Mulai siya dana sekolah minggu remaja pra-remaja na poso bulung. Sude ma akan atoras do sude aka amanami na lanjut usia. Lehonomu hai pason. Lehonomu mahabisuhon do habis taron di akan namar sekolah na kuliah do na sedang studi be. Asa anggiat marhite habis taran nasian hoi boy di pasidong nasida aka tanggung jawab nasida songon aka na belajar atau studi. Dia kay na koni huriam piali Tuhan na di parkarejuan tuhodo pasaton nami asa tong hona masu-masu aka parkarejuan nasida. Na saya makasih holi parkarejuan. Patudu dalan, patudu aka parkarejuan. Asa anggiat boy tong dihilalan nasida debata para siroha do na mangalehon akan narikot di tonga-tongani ngulu nami. Alani ale Tuhan unang luas nasida putus asa. Alay naing madibagasan hapor siyaon nasida. Lahu makirim di aka parkarejuan na pinasahatmu ditikina. Tuhan utangnya ko kami dotong nang akka ianak ko ni ruas ni huriam. Naung tikina laho marumah tangga. Tuhoro pasaton nami Tuhan asa anggiat ho na patuduhon akka sirokap ni toddi penamping yang sepadan asa marhitei bui marlas ni roha nasida jala gabe sada keluarga nah hinalomohomo manasida inganamu dohot mian maho di tonga-tonga nasida. Ale Tuhan nang ditikyon tangya konon nami do saluhu na nang amanami inanami na toras na adong di tonga-tonga ni huriamon huria HKBP Resort Sutoyoon asa ho na mamasuk-masuk saluhu na amanami inanami na toras disude akan na niula ni tangan na pasaut paluasom mo majadi sude akan na sinakap ni rohana pasautom mo mahobar tolomon ni roham say ajar-ajari jala say pasingot paingot amanami inanami saluhu na toras laho manogu-nogu mabuan akka yanakonna lam solho tuado pamu na badiyay. Suang-songoni nang amanami inanami nang lanjut usia. Tutu lam galedo anggo pamatang ni amanami inanami alay anggo haporsyaon na lam togudo. Alani ihu pasahatami do. Sude amanami inanami nang lansia. Lehonomu gajang ni umur, lehonomu hahipason do lam tabamu akalas ni roha. Asaboy marhite nasida do pe. Boy gabi sada tiruan di hami. Do tarlumobi di sude aka pinoparna. Manogu-nogu do paihut-ihut sude pinoparna. Laho mabuan lam solho tuado pamu na badiyay. Asima roham Tuhan. Nang diruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Tuhodo pasahaton nami. Homa na mga leon hama lumon. Paso-paso sude aka para medis dokter. Do sude aka obat. Do pangobati. Asa marhite nasida. Lehonomu mahamalum di nasida. Aka namarsak apuli Tuhan. Aka nagale say pargugui. Akan marukil saya patudu akadalan porsea dohami hodo natuk mangalehon akan narikoti di tonga-tonga ningulu nami jaladung takas do di daho Tuhan aha nahobar di tonga-tonga ningulu nami alani upasata misaluhu na ngulu ni ruas ni huriam tubagasat tangamu nang ditikyon utangnya ko kami maali Tuhan huriam HKBP Sutoyoon disude aka program dot aka pelayanan na sedang berjalan dohot nanaing mardala dope tuhoro pasaton nami asa homa masu-masu asa anggiat boy mardala sude marsangap di guarmu lehon hasadan ni roha di tonga-tonga ni pangula full timer para halado do di sude amanami inanami na mengambil bagian
di akka pakobasion di tonga-tonga ni huriamon. Sai parbisuhi jala pasada rohana sida asa anggiat marhite pakobasion na lamar sangap guarmu na badiai. Asima roham nang dibangso nami ope ale Tuhan tuhodo pasahaton nami asa homa na masu-masu mga leon hadameon daw sian akka parbulak-bulatan. Sude akka pamangku kebijakan lehonomo biar mida Jehova. Asa saluhu na kebijakan na binuat na sida. Marhite biar mida Jehova may saluhu na. Ale Tuhan, utangnya ko kami masude si solhot nami. Nahwa holongi hami. Nama kaholongi hami. Nang doho na sumakaholongi pe. Homa na mga ramoti nguluna ganuk marsada-sada. Asiro ham Tuhan pardosa na gudang dohami. Saya sama hami sian dosa nami. Asa tung tamaha mi gabi haboran di paso-paso. Mulai ate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amen. Huhut mata pasahat peliata. Maredde mahita. Sian bukede nomor 512 ayat sada dohot udutna. Di dalam Yesus tanodohota, nai holoni rohana dipaksa, namun lalu dibantoni nai, duni sesa utang didosatai, hagiro habusude, tarona dongatabe. Jabu matanai, hatai di padeho si jatami, idoha pistarang na sumurungi, jumpa dong murah sude na bainani, hagiro hamu sude, taron madong atabe. Ada tu jalan dengan musuh. Dengan pinaluan itu hatai, tahun dingin tapoi nalilui, asalam damai luat dalam ture, ita holongi madongan tabe, hagiro hamu sude, taron madongan tabe.
Danguro amida pingujunani Morupe gogatala marukili Sata bere dompa Yesus Tuhani Ganda hiras diro hatta bandani Hagiro hamusude Taraon madongatabe Para tu jalan adonganmu sude. Halalas ni rohaki Anggo mula tutuhaku dongani Rata puji matu ada Yesusi Allah tambamu senatu surgoi Agi rohamu sude Taron madongatame Jonobe, para tu jalan adonganmu sude. Yesus tarodohota Nahi holonero anadi pasar Namuralu di bangkong dinai Rudi sesa utang di dosata Jongjong mahita saluhu. Agirohamu sude Taron madongan tabe Adonganmu sude. Tetangnya koma peliat atau dopan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utadami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileon ni Panirani pamataku Hosadohon dogoki Yaisalu hartaku Upasa
Te amanami na di banua gijang, sa ipinorbadia maguarmu. Sa Roma harajaonmu, sa isaot malomo ni roham di bonatong aon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna haraja dohon agung dori hasangopo Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon ma dame na tutodim. Amin. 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 Ama nami ina nami na hinaholongan ni Kristus, hami na makobasi parminggota di Arianon, pasaton tabi namin na, tuhita sa luho na, selamat hari Minggu, horas.